Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen lamthe isi labangso ajai mek along non nelitum kedo abangke Nijang Karbi Anglong. Ilitum Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong pulote, ilitum West Karbi Anglong pulote Hamren rongsopi along kachethangnei pen adim aklong ta langmepik labangso havar. Pen ladak ke Monjirso tomon ta kaita do, pen ladak ke Inglong Longjon side lang. Lapen ladak Hamren havar ke Chutuki amo, jasemet Inglong sai Chutuki amo pen loksi rengdok rengni ha phusar phisar akai pen sitame. Pen nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak pini kevang athepi abangke ilitum Karbi akhei pen jasemet council along so-arlo angbong pen, ilitum Karbi so-arlo angbong pen kechengsi MAC kemandun abangpi ilitum kachinghonnei, ning kachethenei, ilitum nokbepi, Karbi anokbepi pusi ilitum hokdam nangpo athema alangli sitame khei aphan jutang jubat nim rokom pen chenglok kachesong aluti along alangli sitame kengkam kachejordun pen khei aphan penang an contribution dolo. Si alangli akai alamo pini chingki chethanji aphansi nelitum Karbi Anglong Live team pen alangli ahemtun ansi nelitum vanglo. Lasi ladak abangke Porbot Arong puta pupu, Hamren rongsopi, ward number 3 alongsi dolo, ladak ke Ronghang hem lo. Lasi labangso lamthe isi ajai mek chengche aphrang phrang nelitum Karbi Anglong Live pen manpeng chipipon ingtung Karbi poho pen. To nangli le vang noi. Aphrangsi poho ar vang noi. Lake Jamborong lo bon. Oh, la poho lo bon. Poho. Ingni lun ta choklo ni. Camera pu panung ni dan. Oh. Hai ta. Chok, chok. Ne ahin pen le jasemet nelitum Karbi Anglong Live channel ahin pen nangli lamthe isi labangso ajai mek along apor nangchipidun thek apot nangliphan akiro pipajirlo. Lasi nangli ahin pen le itum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan jasemet nangli mahang kethek arong lo, nangli hem sarpi sarbura amen, lapen nangtum korte bang ko-an lo, lapen nangli school konatsi kecharli cheng ma, lahai angton pen alam nangli nangchethan dun nani. Oh, neli mahang kethek ke Nok Terang, dak Hamren homosti arlosi do-iklo. Lapen ke neli school kedun ke LP level abang ke dak rongsi dun-iklo. Nok Terang LP school pu do, halaso ahut pen tame hadaksi charli-iklo. Lapen ke hadak pen pass det abang ke dak ME school, lapen high school abang ke dak Hamren High Secondary School, ladaksi charli-iklo. Korte? Korte abang ke korte banghini, nelisi korte banghini lapen ke chikle atum bangphli lo he. Acha, acha. Amat sop pen nelisi aklengsi-iklo. Bangthrok. Bangthrok lo arloso pinso pen ke. Oh. Lala. Te la Nok Terang. Nok Terang. Oh, labangso arong atomo sab nangthan-ik tha. Nok Terang atomo he. Nok Terang abang ke, Nok Terang pu abang ke ako ahut hedi, lason ron do-o pu ajat le hedi, ron nokbe atum mane la Nok Terang pu abang ke isi mane arnam adim do labang hedi, kaparnam adim do mane harlongsi kaparnam. Pajalo hadak abang ke, mane laso aharlong alongsi laso ron kedam-i achong anok he, halaso ahut he. Halaso adimsi kangtonton adim. Mane non sitame laso anok pinini lason aharlong alongsi pu achungsar lason a-type do. Do. Lason la amatsi Nok Terang pu, aterang nok, aterang hadak karchung adim lason tang ho. Te la ning, la kosonlo karcho amei pine mate hadak karkli kaphejo pine dodo ma? I hadak ke isi athan ason lo la, hadak arong asor abang ke Nok Terang pu athan hedi, lason charkli kli lo, adon tin sitame. Oh. Lason lo. Pine sudet idet ba ok rengnu hui pulote Nok Terang lason asi he, Nok Terang athan. Lason charkli kli non. Laso than thili keme ajoine si nangli ta inut. Oh, lalo. Ante school ke kodang hadak pen tebok het? School ke tebok het hadak rong amat do. Oh, rong. Rong amatsi do. LP school lo he. Te la, halatum ave, nangtum ave ke, sono school hem desk bench ma thoi la? Nelitum ahut abang ke desk bench lasonsi dolo. Oh, desk bench. No, nangli ning dolang ma teacher ma meme ma ma? Oh, dolang, nelitum headmaster abang halaso ahut abang ke lin Nokterang pen len chikat chete bok hoilo ke di. Amatsi hadak pensi la headmaster abang ke Borsing Kro pu, Kro headmaster alanglisi nangkethan. Oh. Alangli nangkethan ta mesen. Mesen. Thekser, lalo. Oh. Te laso aphi ke high school ke natong? High school ke dak Hamren si nangcharlidun-iklo. Oh, te dak ke hadak pen pulote Hamren ke heloving lang di. Anpar ke dak don arap hem tong dodun ma mate bang hem? Bihoi ako abang ke lasonlo, bang hem lasonsi dolo boha, oh, lason chehangsi hedi, lasonsi charlidunlo. Amat anke anpar ke methang vang theklo, jat theklo. Pu pen ke hem pensi kevang vang, laso ahut mane iri do to ya ma hedi, lasonsi hadak pen nanghelatpo. Ekeng pen lok le he? Oh, keng pen lo. Oh, te adap ke, adap vanglo pulote ke ko-an apor lo hem chili ke? Adap ke ladak ene class pangcheng laso ahut, ko-an lo, baji 10 pen, oh, 10 pensi kapangchenglo hedi. Amatsi hadak pen ke 8 alom abang, plengte chet an abang nang ulai nangpo, nang bar nangpo, pu jalo. Te la school hem along pen tong karjudun longlong ma, halaso ta arjudun long ma la Hemprek apharman kachesong punon mate KSA atum, te SDC labangso asong ahut pine movement dobomlo pu halaso pen ta nangli arjulongbom school hem? Oh, arjudun longbomlo mane la movement nangkecheng pen ke nelitum ta hirilo mane KSA atum lapen ke lapu la ASDC party atum pen ke hedi, school along ta vangpo. Mane pini meeting doji, public meeting ba pini rally doji pulote hedi student aphan ta mane nangdun nangji pu sar along vangpo, anke nelitum ta lapu skirt chipon chot chat seta do nangpo, meeting do nangpo, lason titilo halaso ahut pen ta he. Nangli school life ahut high secondary la na high school charlibom ahut te, leader atum aphan ma aphan nangli kachingkidun long mate kethekdun long? Halaso. Ladak la local leader pulo tangte ladak abang ke nangke-lead kevang heri ke-lead ponpon abang ke kachinidun abang ke ladak non tame dolo, ex MAC lo he, halason Rosing Ronghang. Oh. Lalo anpar ke non kechobom MLA hala Rupsing Teron. Oh, alanglitum. Laha alanglitum pen lo leadership, anpen non chevoi-etlo he, Basa Rongpi lahai atum pen leadership alongsi nelitum ta pu kedundunlo pu jalo yo. Oh. Francis Teron ta non alangli ke chevoi-etlo, alanglitum pensi nangjaponlo. Alanglitum. Koson lo ante la kachesong ahut nane reng sodun pine son avelang police ari? Lason ke kesodunpo abang ke avelang sitame kopine lason, pini kene ladak procession kedam pine dharna pulote hedi lason kekatdun ke lahaihui ireng mane methang pen he. Oh. Lason kachingkoidun pen lahaihui ke dolo he. Amat amek dopik pi-uk lason ke. Lason abang ke. Ante ilitum la council ajourney aputhak le ilitum chethan nang. Te nangli menmen tong ticket long phidejat ma, mate nangli la school life charlibomlo, charlibom ahut tong nangliphan pine KSA pen ta pine president secretary arpu nangpi, mate KNCA pen ta kopine arpu nangpi, mate rong pen ta lason lead pon nangji pu lason pen tong nangli chingthurdunlo ma mate koson? Ticket nangkipi pu abang neli ke aphrang ke ticket nangpi pu ta chechinine lo he. Te first neli chethan kangtung abang ke lalo. Oh. Mane la, mane kadokave si a-Karbi arat abang si la, mane Hemprek, Hemprek pu mati di. Amatsi neli charlibom ahut class 7, class 8 ahut pen pusitame lahai rong arlong abang ke mane arpu dengdun nang-u. Mane, oh, halaso ahut abang ke KNC ta nangklanglo jo. Amatsi charlibom ahut pusitame arta avelang pusitame hedi. Oh. Lahai rong along sub branch, branch lason nangseng dolo mati di. Oh. Lason along sub branch along sitame neli hadak secretary chodun nanglo. Lasonsi dak Hamren branch along sitame halaso ahut ke dolo mati. Hamren branch pu do, ladak sitame neli member lahaihui chodun nanglo. Oh. Lapen ke vangbom vangbom abang ke anpar ke KNC Regional Committee, Hamren Regional Committee pulo mati di halaso ahut ke. Amatsi halaso ahut ta Regional Committee along abang ta aphrang Assistant Secretary lason ta ningkan hini ningkan kethom klemdunlo. Oh. Anpar ke next abang ke hala chelar bom mati jo di. Amatsi General Secretary sitame neli klemdun. Lapen ASDC la party district committee along sitame he. Hamren district committee along sitame neli member dodun. Oh. Lalo lason pensi. Amatsi. Komatsi ante nangliphan laso birta nangpalelo, thurdun nangpo ni nangli ke pu? Birta nangpale abang neli lahai chuchinine pin abang jokta birta nangpalele. Oh. Lason atap jo. Oh. Mane party hadak ticket pibomlo jat pu abang ke chinidun he. Oh. Sitame nangliphan ta ticket lason nang select ji pu ta chuchinine, nangvaiji pu ta chinine. Ha lasa ahiri abangsi hedi, pini ke ticket ke ka-declare lo pu ahut abangsi nang ta hirilo pu. Nang ta mane ticket Hamren pen pajalo. Neli methang e mane chemang huhak lo. Kosonlo lake pu. Pu ajat jo mane i. Halason ke ha ji pu na mathathe, imang ta human melo. Lapen ke nephan ticket nangpiji mane pu ta thang chinine. Oh. Lapen bang jok ta nangthanthe. Te halaso ahut la ticket kelong aningkan ahut nangli rideng along jongjung atangka ko-ansi do-iklo? Jongjung atangka pu lapuson neli ave. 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 Komatlo ante nang aning nangpathedun ke, thurdun noi thangthelo pu? Aning nangpathe ke muhet neli than mati di lahai, oh, lahai Rupsing Teron atum lapen la ex MAC Sondro Sing Ronghang kehai alanglitum pensi mane nangthanlo he, anpen Francis Teron. Oh. Lahai atumsi ding nangpathelo, kosonlo ne kethur, ticket nephan ticket nangpi ke pu jalo ne abang ke. Amatsi thangthelo thur nangpo pu jalo he. Ilitum sabo chethan lonang non a-election, non apor ahut a-election ke inut inut MAC ticket kepalong aphanta crore 2, crore 3. Lapen election process, election campaign ahut rong rup kedam. Youth wing atum aphan kepangrum, so-arlo atum aphan kepangrum, rong rup, rong berong thak pen chenglok angton pen di. Kuti kuti tangka si kahijik nang. Lasi inut a-EM mandet aphi ke alangli ningkan 3, ningkan 3 phli ke alangli amena halaso tangka konat pensi keram ne, laso tangka alangli chepangrum hilang. Sok puru chibi ansi aphisi ako rat aphanta langji. Lason angdengsi sitame no, halaso election campaign hala nanglitum ahut campaign lapen non ke campaign le kacheprek do. Pulote halaso nanglitum ahut kosonlo keklem kedam? Keklem kedam abang ke la ticket longlo pu pen anpar ke party pensi bang jat ta system abang nangthik-etlo hedi. Mane pu candidate hoi pen mane hadak poisa pa-an pinangji, pa-an pinangji pu alam ta avelo halaso ahut ke, party pensi ladak system mane hirilo. Laso pensi campaign pusitame damlo. Oh. La group da KSA district committee pen ta nangpatangdunlo, lapen central committee pen, lapen lapu party district committee pen pusitame leader lason hiri nangthakdunlo he. Nangbakdunlo, laso ateng pensi campaign sitame damlo. Lapen halaso ahut ke rong sitame rat atum pusitame poisa la pa-an pa-an nangtekang nangji pu alam ta avelo. Oh. Mothe Hemprek apharman si keklemlo po, pahai nangpo. Oh. Lalo. Amatsi joike. Nanglitum ahut abang ke la rong sitame booth committee sengpo, amena atumsi sengpo, poisa chirungpo, anke meeting phapo, anke nangliphan nangphapo. Oh, lasonlo, lasonlo. Joipikpo. Joi o kalang. Lason. Non ke ilitumsi non a-EM atum ke, candidate atum abang ke PCC vice di tangka loan ahilang di, an pen ke hadak ke chingki chethan tang-et tang ke tangka ta ron ahilang, la-an e pute meeting ta chunche. Pulote ni nangli nangchethan un-ik tha, theman halaso ahut ke di sopinso atum saidelo, a-EM punon, MLA punon, a-CEM punon, a-MP. Pulote, so-arlo aphan, so-arlo pen ke Hamren rongsopi pensi kechengsi lo pen nanglilo. Pulote, halaso ahut nangli chematha pa, so-arlo pen ke kosonsi nephan le pu chok tangte. Lalo mane ene ke ticket nangkepi abang halaso ahut la kenelo he, oh, banghini lo, ma pu East pen ta dolo, Deopani homosti pen hedi, oh, Merina Beypi, non alangli abang ke chevoi-etlo. Merina Beypi alangliphan ta so-arlo pen hapu East aphan pilo. Oh. Amat alangli abang ke hai rem-ikdetlo he halaso ahut abang ke. Oh, oh. Amat neli abang hai chotlo. Oh, nanglitum nangpi rapetlo he. Pi rapetlo nangpi abang ke. Nangli abang haidetlo he. Oh, oh. Te nelitum kechinidun pulote nangli kehai ke 1000 ap ta lele. ma? 5300 something. Abhut. Abhut kelong. Kelong. Anpen ke straight fight nelitum mane Congress pen he. Lindok Ronghang. Oh. Pen lo na chike sedan hedi. Amat alangli abangke 700 ne ko-an ne something pensi kerem lo. Oh. Koson lo la te kehai arni koson lo nangli? Kehai arni abangke ning arong lo halaso ahut ta, mane neli kehai mane party atum ta ekdom aning nang arong lun phro lo, mane kadokave sitame hedi, party pen ke, mane ke kachotoi dun abangke mane hai pondet lo ke mati. Amatsi neli methang pusitame ning arong olo, halaso ahut abang, mane lapu-an pen pusitame haidundet abangke ning arong lo. Lalo he. Te koson lo ne council along nangli chebat dun damkok aphi. Kopi koson son lo keklem dam ning han. Experience koson lo nangli experience nangchethan un-ik tha. Oh, mane kene, EM pu abangke neli mane last ahut si kelong mati di, amatsi MAC abangsi ningkan phli ra ibeng lo he. Oh. Ningkan phli ra ibeng lason dodun lo. Ante la MAC kemandet aphi, nangli, halaso ahut ke achiklo bainong ko-an lo kelong? Halaso ahut ke, 10,000 velang ma jong ha. Oh, ya. 10,000 sita mane halaso ahut abangke chedro longle emethang. Mane Central Committee hadak office secretary do mati party ASDC Central Committee hedi hadak office secretary do alanglisi mane hadak office maintenance aphan lo jalo alanglisi draw damji. Labang koira lason ajat lo. Oh, nangli draw longle lo he? Draw longle. Ante la MAC, isi isi avaikang, isi isi havar, non nangli kethurdun ahavar aphan. La MAC aphan kepanong rat atangka mate sorkar pen ko-an ansi nangtum aphan nangpikpik lo halaso ahut ke? Halaso ahut ke, CDC pu do mati di, CDC la homosti, development heri hedi, Constituency Development Committee pu he. Oh. Halaso ahut ta mane, chairman non ason le VDC chairman pupu he. Lason do, laso si la homosti apharman ko-an ma ta halaso chairman pen nelitum lason discuss ajat a development sitame klem rapet lason. Oh. Do, do. Lason la. Ante EM abang kopi a department lo nangli along? EM abangke sericulture, upper industry, handloom, la, la, la. Oh, ante minister atum aphan memorandum pidam longlo ma nangli, nangdun longlo ma? Ihi, mane laso ahut abangke apor kom heklo, mane la ASDC lapen CPIML split detlo mati. Oh. Chebreak detlo, amatsi nelitum abangke CPIML a faction alongsi dodunlo, lasi la Mojari Hanse, CM alangli, oh, alongsi asapso chiklo jon pho ne pine anchot mati di, amat keklem abangke thangta klem un-e pin ason lo. Oh, lalo, lalo, lalo. Lalo. The. La chiklo jon. Te la, hala, ani lo karlitang, Karik Kropi, nangtum klem rapet. Mane la aphrang keklem rapetlo alang abang ta hedi lahai, culture along, KCS pini ne along pensi vanglo lapen ke la KNCA sub branch pini ne alangli abangke Langmet ke mati ahem hedi lason pensi vangbom vangbomlo. Amatsi last abangke netum abangke muhet neli thanlo mati di, chekak daklo ASDC lapen CPIML abangke. Amatsi alang abangke ASDC ahiri alongsi dodunlo. Amatsi last abangke lapulo. Laso pensi alanglitum bon call laso ahut ke UPDS atum ne pine bon call do si alangli abangke apran dam nangkoklo mati. Lalo, lalo. Ning duklo alangli sitame, inut akhei nongbipilo sitame, kachesong aluti along alang sitame apran dam nangkoklo. Lasi, ilitum, penang an alam chethanlo tangte puthot, sahab alam ta chethanlo na. Koson, chok alangli pen kosonsi chetonglo, nangli chor, nangli lok. Kachetong abangke mane pu party abangke klem rapetlo mati di, ladak, ASDC avaikang alongsi dolo alang sitame, lapu le hejo amat alang abangke laso ahut abangke KSA District Committee a president lo. Hamren District Committee, lapusi, la party along klem rapet pensi chetheklonglo, lapusi poncholo. Nanglitum ahut ke phone do bo, do bo? Phone. Laso ahut ke non ason ne avelang, landline an cholang. Oh. Lala. Ante proposal ke alangli pen tong na pima ma nangli jongjong? Alang pen lo, nang. Lapu lo. Ante nangtum serjang abang ko-an? Banghini. Pinso inut, arloso inut. Ante amen koson son ne, pen ko-an lo ne charli? Pinso so abang ke Sarkiri Ronghang pulo. Pen arloso so abang ke Serjilin. Konat tong charli ne, son son? Pinso so abang ke kacharli abang ke dak aphrang kecheng abang ke Hamren Don Bosco School alongsi pahiri, high school an ke pacharlilo. Matric pass det abang ke Guwahati College pu do, Guwahati hedi, hadaksi pacharlilo, ningkan hini. Ante boreng anghoi pini koson? Boreng anghoi abang ke non ako abang ke mane mo neli kethan hedi, amat Guwahati pen ningkan hini pass det, higher secondary pass thudet abang ke hadak degree abang ke kene, Rajasthan si pacharli, oh, Jaipur. Acha, acha. Hala. Oh, hadaksi padun hai? Hadaksi padun. Ante non mai ko-an angdeng? Non ke hadak ke B Pharm si pacharli, Bachelor of Pharmacy. Oh. Lasi pacharli amat nangtang-etlo amatsi non abang ke hemsi do-iklo. Oh. Ante non nahok ta boreng? Kene lo lapu dak Civil Hospital along contractual pharmacy kam si pachoklem unbom lang. Oh. Te arloso so ke? Arloso so abang ke charlibom lang. Non, arloso charli. Guwahati si do. Ante non council pen non het jong lang Doctor Tuliram Ronghang CM, alangli CM pen ke charlibom ahutsi alangli la MAC, mane abarim MAC atum aphan sitame abainong pipon nangpo pu. Laso category along nangli ta puridun ma? Oh, puridun-iklo. Oh, long. Chiklo vang long. Chiklo jon vang ta longbom. Solo ning arong lo ma? Ning arongpiklo. Ning aronglo, ang pen ke aphrangsi choro nangji ilitum non la CM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame, mane alangli dobom ahutsi labangso abainong abang ke nangpachokpi apot. Aphrang pen ta laso abang klempon nangji pulo sitame klem. Klempon nangji apotlo. Oh. Sitame klempon un-edetlo. Laso abang ke, oh, okay, CM dobom anu kaprek kaprek CM chobom ahut sitame hedi. Laso abang klemponpedetlo mati. Oh. Sitame non alangli kedobom ahutsi laso abang pachokponlo. Oh, lasi mane anuttin pusitame la mane ex tanglo pulote isi kasiksak do mati di. Do, do. Sitame laso pen non laso kapachokpon abang ke mane an bangphutin pusitame choropetlo. Alangliphan sitame. Te loan son facilities do ma me ho, house loan ta car loan? Lason a facility abang avelang non ko abang ke. Mane pado nangji pu abang ke lana, mane la ex MAC Welfare Society pu nelitum do mati di. Laso pen, laso mane mu ponbom laso abang ta pado nangji pu abang ke. Athema la MLA atum abang ta ilitum la Dispur MLA abarim atum ke, latum ke la abainong ta thedung apot. Latum aphan ke la car loan, housing loan, pine ason ason medical facilities ta dopik. Oh. Lasi lason athaksi la nanglitum ex MAC atum aphan ta do pu asonte. Oh, ini ke non ako avelang, just ta kapadoji aphan hedi, mane la committee pen chingvai ponbom. Mane pado nangji laso pon move nangji pu he. Loan pen ini lahai system sitame pado nangji pu ajat hedi, oh, labang chingvai ponbom. Te halaso ke nangli ning chethe leader, la Karbi akhei aphan di isi kejapon ma aphan lo nangli ning chethenei? Hala heri he nelitum klembom ahut he. Oh. Halaso ahut abang ke kenelo, Doctor Jayanta Rongpi lalo, alangliphan ta ning chethe pensi lapu-an sitame klem unbomlo. CPIML kedodun mane kopilo ho, mane la EM pen avedet pusitame mane ningkan krepho, ningkan krethrok an mane alangliphan ning chethe si lapu dobomlo, pu ajatlo. Ante non anta chingki longbom lang? Chingki longbom. Chingki long. By phone pen sitame chingki. Oi, ahut pen ahut he. Oh. Chingki longlong. Lalo. Lalo. Ilitum penang an alam chingki chethan padolo. Tangte kejutsi nangli ahin pen Karbi Anglong arat atum aphan kopilo puji, non aphrang nanglitum kejapon a-Karbi Anglong pen non kedobom a-Karbi Anglong penang an kacheprek dolo, non ke ove kimi atum ta penang an lo kacharli ahin sitame kachehung dolo, pen penang an doctor engineer ta nangman abang dopiklo, pen lason sakthaksi tomon ta ahut pen ke dolo. Meheno di drugs kecho pen chenglok. Lasi nangli ahin pen pilo puji Karbi Anglong kelang arat atum aphan? Lalo neli ahin pen kipu kangtung abang ke non apor abang ke asontin amo pusitame kachepate saide, competition saide, lapen kethek kere lason kapaphrang saide lo mati di, kacharli amo punon, mo hen nangli pulo, lasi kapaphrang saide, so-arlo pu atum pusitame, lasi aphrang abang ke so-arlo atum pulo tangte mane kacharli pusitame kompik lapen ke non ason political along a-post pusitame kompik, hajat along sitame kompik, sitame non abang ke kadokave sitame kapaphrang amo saide lo. Lasi ilitum hajat along pusitame lahai hui paphrang dun nanglang pulo tangte mane bisar alam sorkar pen hajat asorkar le vangoi di, thik pon dodo mati. Sitame laso thik ponlo pu sitame nangli bor-i ponpe pulo tangte mane lahai abang ke avarsai longdundedetji. Lasi so la non ason political ahin punon lapen ke kacharli ahin punon, kadokave pusitame nangli bor-i pon nangji, lasi laso bor-i pon bom alongsi nangli hajat avarsai pusitame nangli long unpo la-anchot lo. Kejutsi ilitum akemang, ilitum a-Karbi akhei akemang abang ke, ilitum kopai keme pen ke Karbi Anglong ke Assam ahavar pen ke district kethenei lo. Pen non abang ke district ta hini nangthakdaklo. Laso district hini nangkethak abang ke ilitum aphan jakong kebop pu tong nangli matha ma, mate ilitum aphan ansose kachingthur amo aphan ilitum ansose meponpo pu tong nangli matha pen, lapen ako ilitum ahemprek a-issue abang ke kelongji angring do ma ave ma, nangli ning kopilo matha? La district hini nangpidet labang ke neli det kamatha abang ke kaheno angthek kali lalo he. Kemesen angthekpo lalo, athe district hini mo separate separate lo pulo tangte dak ta isi development aphan abang ke joikepo man lalo. Ante la hemprek abang ke? Kopi pu jong de. Hemprek longji ma? Mate ko-an ningkan phokep tong hong nanglang ma, mate ningkan pharo isi? Labang ke neli long lake constitutional along a-right dopo labang ke mane klemlo pulote lake longji, labang ke chini he, sitame komantu ansi kelongji ma labang ke neli non amat pu dak thekthedetlo. Dak itum kachesong aputhak lo labang ke, Ilitum kachingri kavedet apot ma? Oh, ilitum mane non abang ke kachingri ave mati di, lasi Karbi akhei an mate ladak kadokave jongsi macherap chiturap petlo pulote labang ke akederji avedetji. Sitame non ason mane klemjam mane ladak kapelongji along isivet arjap thip ave pulo tangte hedi labang ke komantu tong longji ne labang pu thekthedetlo, neli ta chininedetlo. Ahok lo ni nangli pen penang an alam ilitum chingki chethan padolo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live channel ahin pen nangli labangso lamthe isi jaimek along apor nangchipidun thekpo, nangliphan ansose nanglitum Ronghanghem anokhum do-an aphan sitame ansose rana mahirjume padun lang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira chipading na. Kardom chipi na? Kardom. Kardom.